Shabbat Shalom, everyone, and welcome to Congregation Tzion, both of our congregational family and lots of visitors. We get lots of visitors here from all over the country and all over the world. As you can see, we have lots of congregants that are going to be participating in our service this morning, Torah readings, aliyot, lots of honors this morning. So if everyone wants to wave, so we could just see everybody in the beginning of the service. Shabbat Shalom, everybody. The cantor begins with our morning blessings on page 103. Page 103 if you have the Siddur. Shabbat Shalom. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lasechti bina le'avchin ben yom uben laila. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asani betzamo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asani bat chorin. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asani Yisrael. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam pokeach ivrim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam malbish sharomim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam matir asurim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam zokef kefufim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam roga haaretz al hamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamechim mitzadei kavod. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asa li kol tzorki. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam mozer Yisrael bigvura. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam moter Yisrael b'tifara. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam anoten layav koach. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam amadir shenameinan mamei avapai. Utnenu hayom v'chol yom lechinol chesed l'lechamim beinecha v'einei choroinu v'tikmalenu chasadim tovim. Baruch atah Adonai gomel chasadim tovim le'amo Yisrael. We have special psalms that we recite during the week, and we have a special one that we recite on the Sabbath. You can find the psalm for Shabbat on page 112. 112. Mizmor Shir L'Yom HaShabbat, 112. As the cantor is ready to go, tuned up with the guitar. Mizmor Shir L'Yom HaShabbat, Tov lechodot la'Adonai, Ulzamer l'shimcha elyon, Ulzamer l'shimcha elyon. Mizmor Shir L'Yom HaShabbat, Tov lechodot la'Adonai, Ulzamer l'shimcha elyon, Ulzamer l'shimcha elyon. Le'hagid b'boker chesdecha, ve'emunatcha b'leilot. Alei asur ve'alei naver, alei higayon b'chinot. Mizmor Shir L'Yom HaShabbat, Tov lechodot la'Adonai, Ulzamer l'shimcha elyon, Ulzamer l'shimcha elyon, Ulzamer l'shimcha elyon. כי שימחתני על נפול מעשה ידיך רבים בגדול מעשיך ארוני ברבקו מחשבותיך ישפט. צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון יזכה, שטובים בבית אדוני וחצרות אלוהינו יפריחו, עוד ינובון בשיבה דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי אשר אדוני צורי ולא עוולתה בו. Those who wish to recite the Mourner's Kaddish, now is the time to do so. Page 121. Yit Gadal, Yit Gadash, Shemei Rabbah, Be'alma, Divra, Kidute, V'yamlich Malchute, V'chayechon, V'yom Echon, V'chaye, D'chol Beit Yisrael, V'agala, V'zman Kari, V'imru, Amen. Yehe Shmei Rabbah Mevarach, Le'alam, L'almei Amaya. Yitbarach v'yishtabach, v'yitba'ar v'yitramam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yitalal, shmei dekudsha b'rechu. Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, da'amiran be'alma v'imru. Amen.
Yehi Shlama Rabba Min Shemaya V'chaim Aleinu Ve'al Kol Yisrael V'imru. Amen. Oseh Shalom B'imromav Hu Ya'aseh Shalom Aleinu Ve'al Kol Yisrael V'imru. Amen. We stand together if we wish to stand for Baruch She'amar, page 122. Baruch She'amar Ve'haya Ha'olam Baruch Oseh Bereshit Baruch Omer Ve'oseh Baruch Gozer Kayem Baruch Merachem Haaretz Baruch Merachem Ha'aviyot Baruch Meshalem Sachar Tov Mireah Baruch Chai Lahar Kayam LaNetzach Baruch Bodeh Matzil Baruch Shemo Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam melech haolam Yachidchei ha'olamim melech meshubach u'mefa'ar adei ad shemo hagdol Baruch Atah Adonai melech mehulal batishbachot. We continue with the Ashrei, page 136, top of the page, the words of the Ashrei leading into Hallelujah, more of our Psalms that we recite on Shabbat morning. 136, the Ashrei. Ashrei yoshvei beitecha od yahalelucha selah Ashrei ha'am shekacha lo Ashrei ha'am she'Adonai Elohim Tila leDavid Va'anachnu nevarech ya me'ata v'ad olam Hallelujah. Cantor continues with Psalm 150, the words of Hallelujah, El B'Kodsho, Hallelujah, B'Kia Uzo, praising God with voice of ourselves and voices of different musical instruments. Page 141, sing along with us. Hallelujah. Hallelujah, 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 El B'Kodsho, hallelujah, B'Kia Uzo, hallelujah, B'Kuratam, hallelujah, hallelujah, take us Shabbat, hallelujah, Nevel V'Chinor, hallelujah, Tohu Machor, hallelujah, Minim Retuga, hallelujah, Tzil Tlei Shama, hallelujah, Tzil Tlei Trua, Kol HaShama, Hallelujah, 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 hallelujah. Baruch Adonai le'olam amen v'amen. Baruch Adonai Tzion shochem Yerushalayim, hallelujah. Baruch Adonai Elohim Elohei Yisrael, oseh niflo levado.
וברוך שם כבודו לעולם וימלך כבודו את כל הארץ. Amen ve'amen. We continue with the Song of the Sea, Az Yashir Moshe, page 143. In the middle of the page, the Song of the Sea. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני ויאמרו לאמור השיר אל אדוני כי גאוגה סוס ורוכבו רמה בים עוזי וזמרת ים ויהי לי לישועה זה אלי ועמנו אלוהי אבי ורוממנו Adonai Shilchama, Adonai Shemo, Markevot Paro Vechelo Yaravayam, Umivcha Shalishav, Subehu Veyamsu, Tehomot Yichasumu, Yaduvim Solot Kmoven. Minchana and Michoach, Minchana Tirat Soyev, Urakon Chatoras Kamecha, Sholach, Kakash. Mi chamocha bailim Adonai, mi kamocha nedar b'kodesh, norati lo dosef tevet. Adonai Mimoch leolam vaed, Adonai Mimoch leolam vaed. Vatikach Miriam הנביאה אחות אהרון את הטוב בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות, ותתן להם מרים, שירו לאדוני כי גאוגה, סוס ברוחו רמה בים. כי לאדוני המלוכה מושל בגויים, באו מושים בר ציון לשפוט את הרי סב, והייתה לאדוני המלוכה, והיה אדוני למלך על כל הארץ, והיום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Following the Song of the Sea, the last psalm of the Psuke de Zimra, the opening to Shachari, page 145. Cantor continues, Nishmat Kochai, 145. נשמת כל חי, תברך את שמך, אדוני אלוהינו. Were our mouths filled with song as the sea, our tongues to sing endlessly like countless waves, our lips to offer limitless praise like the sky, our eyes to shine like the sun and the moon, our arms to spread heavenward like eagle's wings, and our feet swift as deer, we would still be unable to fully express our gratitude to you, Adonai, our God and God of our ancestors. We continue at the bottom of 146, the introduction to Shachri. נלחן שבחכן פארכן ברך את שם קודשך כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני וכל קרבי את שם קודשו האל בתעצומות עוזך הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנורותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן עד מרום וקדוש שמו וכתוב רדינו צדיקים באדוני לישרים נאווה תהילה בפי ישרים תתהלל ובדברי צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתרומם ובקרב קדושים תתקדש ומקלות רבבות עמך בית ישראל. ברינה יפאר שמך מלכנו בכל דור ודור, שכן חובת כל יצרים לפניך אדוני אלוהינו, ואלוהי אבותינו ואמותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדס, לברך, להלל ולקלס, על כל דברי שירות ותשבחות, דוד בן ישי עבדך משיחך ישבח שמך לעד מלכנו
האל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ, כי לך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, שינו שפחה, הלל וזמרה, עוז וממשלה נצח, גדולה וגבורה תהילה ותפארת, קדושה ומלכות, ברכות והודאות מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני, אל מלך גדול בתשבחות, אל להודות אדוני נפלאות, הבוחר בשירי זמרה, מלך אל חי העולמים. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה קיוטי וימליך מלכותי בחיי חון וביום החון, ובחיי דכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם ולעולמי עולמיה. יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם נעשה ויתהדר ויתעלה ויתעלה, שמי דקודשה בריחו. לעמים כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, גם אירן בעלמא ואמרו Amen. The cantor continues with the blessing of creation, the words of the Baruch Hu, the bottom of page 149 in our Siddur, 149 at the bottom. Baruch Hu et Adonai Hamvorach. Baruch Adonai Hamvorach Leolam Vaed. Baruch Adonai Hamvorach Leolam Vaed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, yotzer hod uvorei choshech oseh shalom, uvorei et hakol. Hakol yoducha v'akol yishabchucha, v'akol yomru en kadosh k'Adonai. Each day, God, you raise the gates of the east, open the windows of the sky, bring forth the moon, the sun from its place, and the moon from where it sits, illuminating the entire world and all its inhabitants, whom you created with mercy. With kindness you illumine the earth and all who dwell on it, and in your goodness day after day you renew creation. En kerkecha v'enzulatecha v'espiltecha umito melach, en kerkecha Adonai Eloheinu ba'olam hazeh, v'enzulatcha malkeinu l'chayei ha'olam haba, v'espiltecha go'aleinu limot ha'mashiach, v'endom elecha moshienu l'tchiyat hametim. The beautiful poem of creation, the cantor continues with El Adon and the blessings before the Shema V'Hafta 151, El Adon. El Adon al kol ha'ma'asim, baruch u'mborach b'fi kol neshama, godlo v'tuvo malei olam, da'at u'tvunato v'zimoto, ha'mikael chayot ha'kodesh, v'neder v'chavod al ha'mekava, zechutu mishor, lifnei chiso, chesed v'rachamim lifnei chodo, tovim me'orot shebara Eloheinu yetzaram b'da'at b'bina u'baskel, bo'al chugura natan b'hem liot moshlim b'kedev tevel, v'leim zivum tikim noga, na'ezivam b'chol ha'olam, smechim b'seitam v'satim b'voam, osim be'emot etzon konam, ve'bechavod notnim lishmo, sohol averina lezecher malchuto, karal hashemesh v'yizachor, avihitim surat havana, shevach notnim lo, kol teva marom, tiferet ugdula, Tafim me'ofanim b'chayot ha'kodesh, ya la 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 la, ya la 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 ya la la, ya la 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 la, ya la la la, ya la la la, ya la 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 la, ya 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 la ya la, la la, ya la la, ya la la, ya la ya la. Ya
לאל אשר שב על מכל מעשים, ביום השביעי התעלה וישב על כיסא כבודו. You're on page 152. יפרח נשבח מעשה ידיך ממר שעשית, יפרח הסלם. יפרח צורים מלכים וגודלים ובדי קדושים ישבש מלכים. 153. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים בהמה ובירא רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה, בשירה וזמרה, ומברכים ושבחים ופארים ומעריצים, ומקדישים וממליכים, את שם האל המלך, הגדול, הגיבור והנורא, קדוש הוא. וכולם מקבלים עליהם על מלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה, להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה ורימה קדושה, כולם כאחד עונים ואומרים ביראה, קדוש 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 אדוני צבאות, מלך הארץ כבודו. והאופנים בחיות הקודש, ברעש גדול מנסים לעומת צרפים, לעומת המשכים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו. ברוך מותתים רחמנו. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, כאמור לעושה הורים גדולים, כי לעולם חסדו. אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו. אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו. ברוך אתה אדוני יוצר המאורות, יוצר המאורות. ברוך אתה אדוני יוצר המאורות, יוצר המאורות. אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו. אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו. ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. Ava Rabbah, the blessing right before the Shema, page 154. Ahava Rabbah Haftanu Adonai Eloheinu Chem L'Gdola V'Tera Chamota Aleinu Avinu Malkeinu Ba'avot Avoteinu Shebatu Becha Avinu Malkeinu ותלמדם חוקי חיים, כן תכוננו תלמדנו, אבינו האב הרחמן, המרחם רחם עלינו. ותן בליבנו להבין ולהשכיל לשמוע, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך ויבא. והארנו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך, ויחר לבבינו לאהבה וליראה את שמך, ולא נבוש לעולם ועד, ולא כי בשם קודשך הגדול הנורא בהתאפנו, נגילה ונשמחה, נגילה ונשמחה בישועתך. והביאנו לשלום מארבע כנפות הארץ ותוליך
אתה אדוני, הבוחר בעמו ישראל, באהבה. We're going to invite Josh Feinberg to lead us in the words of Shema ve'ahavta. Josh, just make sure you're in the frame so we can actually see you. Ah, there you are, buddy. And unmute. You're good to go. Okay. Go ahead. Shema. Whenever you're ready, Josh. Israel, Adonai, Eloheinu, Adonai Echad. After et Adonai Elohecha, bechol levacha, ubechol nafshecha, ubechol meotecha, behayu hadvarim ha'ele, asher anochi metzavecha, hayom alevavecha, v'shinatam levadecha, v'dibarta bam, v'shitecha b'beitecha, ulechtecha b'derech, ushachmecha ufkimecha, ufshartam leot al yadecha, v'hayu etotafot b'neinecha, uftaftam al mezuzot beitecha, uv'yisharecha. Josh, I love that Shabbat shirt. It's absolutely gorgeous. I love it on you. We continue with the Shema to ourselves, 156, the second, third paragraphs to ourselves. El b'nei Israel v'amarta alehem v'yasu lahem tzitzit al kanfei bigdehem ledorotam v'natnu al tzitzit hakanaf b'til techelet v'haya lachem letzitzit uritem oto uzkartem et kol mitzvot Adonai va'asitem otam ve'lo taturu acharei levachem v'acharei einechem asher atem zonim acharehem למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם Adonai Elohechem emet v'yatziv nachum kayam yashem ne'eman. We continue on 157 through 158, the blessing after the Shema, the one that leads up to the Amidah, the blessing of redemption, 157, 158. לדור ודור הוא קיים ושמו קיים וכניסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת. ודבריו חיים קיימים נאמנים נחמדים ורועמים. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו מלכינו מלך אבותינו ואימותינו גואלנו גואל אבותינו ואימותינו יוצרנו צור ישועתנו הודינו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו ואימותינו אתה הוא מעולם. גינו משה רבנו אחרינו כל העולם ושלחנו אספי ארץ אשר יגיש ישמע מצוותיו וכל אחד דבר ישים על ליבו. Dilo plelayon baruch hu mevorach Moshe Miriam u'bnei Israel echanu shira B'simcha rabba ve'amru chulam Ya lai lai, ya la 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 lai lai, ya lai lai, ya la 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 lai, ya lai lai, ya la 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 lai, ya la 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 lai, ya la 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 lai. Mitzamocha ba'elim Adonai, mitzamocha nedor b'kodesh, nora tehilot, osef ele, nora tehilot, osef ele.
שיר חדש אשיב בחוגים לשמחה על שפתיים יחד כולם הודו והמלכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני ימלוך לעולם ועד צור ישראל קומה בעזרת ישראל ופתחנו ממך יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל. The Amidah begins on page 159, the left-hand side, as we join the cantor, 159, Amidah. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Avoteinu v'Imotenu Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel v'Elohei Leah Ha'el Hagadol, Hagibor v'Hanora El Elyon Gomel Chasadim Tovim v'Konei Hakol v'Zocher Chasdei Avot v'Imahot Umei goel livnei v'neihem l'man shemo b'yahava Melech ozer ufoked u'moshia u'magin Baruch atah Adonai Magin Avraham ufoked Sarah Atah gibor le'olam Adonai Mechayim eitim atah rav lehoshia Morid hatal Mechalkel chayim bechesed Mechaye meitim berachanum rabim Somech noflim berofech cholim Umatir asurim Umekayem emunato Lishenei afar Michamo haba gehudot Umido melach Melech memit umechaye Umatzmiach Yeshua Ve'ne'eman ata lahachayot meitim Baruch atah Adonai Mechaye hametim. Kedusha, page 161. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב היה נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ, כבודו. אז בקורש גדול אדיר וחזק משמיעים קול מנסים לעומת רבים לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו במקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך מתי תמלוך בציון וקרוב בימינו לעולם ועד תשכון תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור ונצח נצחים ועינינו תראנה מלכותך כדבר האמור בשירי עוזך ועינינו תראנה מלכותך כדבר האמור בשירי עוזך על ידי David, על ידי דוד, על ידי דוד, משיח צדקך, על ידי דוד, על ידי דוד, על ידי דוד, משיח צדקך, ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון, לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ונצח נצחים קדושתך נדיש. בשבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי המלך גדול וקדוש אתה,
Baruch atah Adonai ha'el hakadosh. Our private text 162 through 166. We're getting comments in the chat, the public chat, that says we're getting a little bit of an echo. We don't have an echo here on our Zoom, so maybe lower your device or try to reboot, and hopefully that will help the sound a little bit better. To ourselves, 162 through 166, the remaining blessings of the Amidah. Yismach Moshe v'manach chelko, ki ne'eman karata lo, kelil tiferet, v'rosho natata, ve'omdo lefanecha, Sinai, u'shnei luchot avanim, chorim beyado, וכתוב בהם שמירת שבת, וכן כתוב בתורתך. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם לטובה. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם. We continue with Kaddish Shalem, page 167. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בהמה דברה קידותי וימליך מלכותי בחייכון וימכון ומחי לכל בית ישראל, בגלה בזמן קריב אמרו, אמן יהי שמי רבה מברך, אללה מולה מהמיה יתברך, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה, בריחו לילה מן כה ברכתה ושירתה, תושבחתה ורחמתה, תמירן בימיו אמרו, אמן. תתקבל סלטון ובאותו לכל ישראל, קודם אבוהון דבשמיא ואמרו, אמן. יהי שלום הרבה מן שמיא בחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו, אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו, Amen. We continue with our Torah service on 168. Thank you again to Cantor Rubenstein for taking the load of Psukei Zimra and Shachri. Before I forget, Cantor is taking some respite after the Shabbat for a couple of weeks. And so don't worry if you don't see the Cantor on the Zoom, everything will be okay. And you'll put up with Rabbi Kaplan's voice for the next couple of weeks. Anyway, the Cantor continues with Ein Kamocha, the introduction to the Torah service, the Halotacha, page 168. We have a number of congregants participating in this morning's Torah service. 168. Ein kamocha v'Elohim Adonai v'ein kemasecha malchutecha malchut kol olamim u'memshaltecha bechol dor v'dor Adonai melech Adonai
Adonai Himlo Leolam Vaed Adonai Oz Leamo Yiten Adonai Yivarech Et Amo B'Shalom Av HaRachamim Heitiva B'Ratzoncha Et Tzion Tivne Chomot Yerushalayim Tivne Chomot Yerushalayim Ki Becha Levad Batachnu Melech Elam Benisa Adon Olamim. The cantor continues as we'll take the Torah from the Ark, Vayehi bin Soha Aaron, middle of 168. Vayehi bin Soha Ha'aron Vayomer Moshe Kuma Adonai Ve'yafutzu oivecha Ve'yanusu mesanecha mipanecha Ki mitzion tetzeh Torah Ki mitzion tetzeh Torah Udevar Adonai mirushalayim Baruch Shenatan Torah Torah Baruch Shenatan Torah Torah Le'amo Yisrael B'Kedushato. Cantor continues with Be'an Arachetz, reminding us to take the Torah's words and applying them to our lives every day. Page 170, Be'an Arachetz. Be'an Arachetz Nelish Mekadisha Kadisha Yakira Ana Emar Tushbechan Be'an Arachetz Be'an Arachetz Nelish Mekadisha Kadisha Yakira Ana Emar Tushbechan Yeira Avakodama Ditiv Tachli Beoraita Detashling Mishalim Delibi Deliba Decholamach Israel Letavul Chayin Velishlam Amen. We'll take the Torah, we'll hold it to everybody so they have a chance to kiss before Shema Echad Gadlu. I love doing this part, Cantor, holding the Torah up to the screen. It's good for the it's good for the biceps. It's good for the biceps. Shema Echad Gadlu, page 171, top of the page. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Echad Eloheinu Gadol Adonenu Kadosh Shemo. Echad Eloheinu Gadol Adonenu Kadosh Shemo. Gadlu Adonai iti unromema Shemo yachdav Lecha Adonai hagedula ve'hagevura ve'hatiferet ve'hanetzach ve'hahod ki chol b'shamayim u'ba'aretz Lecha Adonai hamamlacha ve'hamitnase lechol erosh Romemu, Romemu, Adonai Eloheinu, Ve'nishtachavu, Ve'nishtachavu, Lahadom Raglav Kadoshu, Romemu, Romemu, Adonai Eloheinu, Ve'nishtachavu, Ve'nishtachavu, Lehar Kodsho, Ki Kadosh Adonai Eloheinu.
Shabbat Shalom, everyone. It's nice to see again so many of our congregants that will participate in our Torah reading and so many that are wishing each other a Shabbat Shalom on our live stream chat. This morning, I wanted to talk about Moses in particular. Moses, of course, the great leader of the Jewish people, the prophet, the one who the narrative is about from the book of Exodus to the book of Deuteronomy, 40 years worth of teaching, 40 years of patience, 40 years of leadership, but also 40 years of humility. Because in the Torah portion this week, we learn a very famous phrase. We all have favorite verses in the Torah, but there's a famous phrase this week that says that Moses was the most humble human being that walked to the face of the earth. Moses was the most humble being that walked to the face of the earth. Well, how do we know this? What are the stories that demonstrate Moses' humility? Well, for one, being a prince of Egypt, he saw that justice had to take place when he saw a Hebrew being beaten by an Egyptian taskmaster. And therefore he stepped in, bringing justice, putting his life on the line, his Prince of Egypt title on the line, as he goes and saves the Hebrew and of course runs away to the land of Midian as soon as the Pharaoh finds out. There are other stories that demonstrate Moses' humility. Time and time again, he defends the Jewish people instead of defending himself. Time and time again, he is there for individuals who struggle. He's there for his brother, for his sister, when they have struggles in their lives. There's a story about Moses that God decides this is the moment that Moses is going to be the deliverer of the Jewish people. One day, he's in the land of Midian, serving as a shepherd. And there are hundreds of sheep that he is in charge of, taking them by the flock as he is near what we know today as Mount Sinai. And after these hundreds of sheep are grazing and eating, one goes missing. One sheep gets lost. And Moses leaves the others and goes after the little one. Of course, the other sheep still matter, but they're not the ones in danger. This one is. I'll say it again. This one is Moses' humility. A boy named Nachshon growing up in the land of Egypt, when Moses returns, Nachshon gets lost amongst the crowd during the Exodus. Moses stops leading the group according to the Midrash. He goes and he finds Nachshon, brings him back to the fold, and therefore it is Nachshon that eventually leads the Jewish people across the Red Sea. These are just some narratives and examples that describe Moses' humility, the work that he does as the most humble man that walks the face of the earth. There's a quote from Ralph Waldo Emerson that I want to share with us this morning. And the text is as follows. A great man is always willing to be little. Let me say it again because there's a play on words here at the end of the sentence. A great man is always willing to be little. To clarify, Emerson is saying to be little as in be one, be small, not to be little as in making fun of somebody else, being arrogant and hurting their feelings. It's important for each of us to know we have a voice and ability to make an impact. But we also must recognize that we are only one of around 7.6 billion people in the world. And together we make up the fabric of our society. Each of us, we all matter. That's what we see with Moses this morning. He was a leader, but he was humble and knew that he was only one of many in leading the Jewish people to the promised land. My friends, we all matter in the world. We all matter when we're sick. We all matter when we're healthy. We have to be Moses-like. We have to express our leadership. We have to express our humility in moments when the world needs us to, when the world needs us to be leaders, and at the same time to be humble. And most importantly, I want to share that we all matter. It is pride that matters. It is Black lives that matter. When we see others hurting, we have to be strong yet humble. We must lead and pave the way for equality and for justice so that our broader community can thrive. This is what it means. A great man is always willing to be little, to be there for others, so says Emerson. And Moses' humility demonstrates the behaviors
that we should enact upon each and every day of our lives. Shabbat Shalom. I'm going to get my Aliyah sheet out now after those words of Torah. Let's see here. Our first Aliyah is going to be read by Jan Shir. If you are looking at the Halotcha in the Torah portion, where it says that Moses is the most humble that walks the face of the earth, you can find the text on page 816 if you have a digital copy or a handheld copy of the Eitz Chaim Chumash. Page 816, as Jan will be reading the Torah, and Jerry Elgarden will be reciting the blessings. Vatigale, Vaterem Achatum Izman Karov Yachum Pleitatenu Pleitatam Israel. Lachain Ulchesed Rachim Rotzom V'Namahar Amen. Hakol Avu B'Elohim Itznu Kavod LaTorah Yamod Yanko Hirsch Ben Shmuel Ruven Baruch Shat Torah Lamo Yisrael B'Kedushato Vatem Avikim Alayechem Chayim Kulchem Hayom. Jerry, whenever you're ready, the blessing, and then Jan will be reading from the Torah. Jerry, you're on mute, so if you unmute yourself, we'll be able to hear you. Baruch Hu et Adonai Hamvorach. Baruch Adonai Hamvorach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvorach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher b'chabanu mikol hamim, v'notan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Vayidaber Adonai el Moshe lemor, daber el Aaron v'amata ela b'halotecha et hanerot el mul pnei hamenorah ya'iru shivat hanerot vayas kain Aaron el mul pnei hamenorah hela nerotah kasher tiva Adonai et Moshe b'zeh Maaseh Hamenorah Miksha Zahav Ad Yirecha Ad Pircha Miksha Mikshe Hi Kama'eh Asher Ha'ah Adonai Et Moshe Kenasa Et Hamenorah. Jerry, the blessing after. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emes, v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. We thank Jan for her beautiful Torah reading this morning, and Yasher Koach to Jerry for the Aliyah. Our second Aliyah, which is verses 5 through 9, goes to Samantha Landay. Welcome aboard, Samantha, to read Torah this morning. Samantha is very involved in our synagogue, is a madricha in our Hebrew school, involved in our USY program. And so now she offers the blessing before and after, and the Torah reading is verses 5 through 9. You can find it at the top of page 817. Baruch Hu et Adonai Hamvorach. Baruch Adonai Hamvorach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvorach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Vayedaber Adonai el Moshe lemor, kach et haleviim mitoch bnei Yisrael, v'tiharta otam, v'chota aseh lahem l'taharam, hazeh alehem mechatat, v'he'eviru ta'ar al kol besaram, v'chipsu vigdehem v'hitaharu, v'lakchu par ben bakar, uminchato solet belulav hashamen, ufarsheni ben bakar,
tikcha lechatat, vehikravta et haleviim lifnei ohel moed, vehikhalta et kol adat bnei Yisrael. Beautiful, Samantha. The blessing after, please. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torat emet, b'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Beautiful Torah readings this morning. Jan, of course, since you became adult bat mitzvah, mazel tov to you and to Samantha. Samantha, when's the last time you read Torah here at Tzion? It was my bat mitzvah. Amazing. What a wonderful anniversary for bat mitzvah, for benot mitzvah, to Jan and, of course, to Samantha. We continue with the third aliyah, Noah Golub, who will be reading from the Torah and offering the blessings as well. We are at verse number 10, page 817, the third aliyah. Baruch et Adonai Hamborah. Baruch Adonai Hamvorach Leolam Vaed. Baruch Adonai Hamborach Leolam Vaed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol hamim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Vahikratem et halavihim lifnei Adonai v'samchu b'nei Yisrael et yedehem al halavihim v'yaniv Aharon et halavihim tenufa lifnei Adonai me'ed b'nei Yisrael v'hayu le'avod et avodat Adonai v'halavihim yismechu et yedehem al rosh haperim v'yaseh et ha'echad chatat ve'et ha'echad olah l'Adonai l'achaper al halavihim v'ha'amadata et halavihim lifnei Aharon v'lifnei banav v'hanavta otam tenufa l'Adonai v'ha'aldata et halavihim metuch b'nei Yisrael v'hayu li halavihim. Beautiful, Noah. Yasher Koach and a great Torah reading. How about the blessing after, my friend? Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet b'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. For the next aliyah, Noah's dad will be reading from the Torah, Rick Golub, and for the aliyah, we invite Rachel Rabinovich, who has yahrzeit this week for her brother. Rachel, is your mom there with you? Nope, it's just me. Okay. Tamod Rachel Bamir from aliyah Revi'i. So for the fourth aliyah, again, Rachel will be responding with the blessings, and Rick Golub, verses 15 through 22. Page 818, if you're following along in the Eitz Chaim Chumash. Baruch et Adonai Hamvorach. Baruch Adonai Hamvorach Le'olam Vaed. Baruch Adonai Hamvorach Le'olam Vaed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol hamim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. V'acharechen yavod halavim la'avod et ohel moed v'tiharta otam v'henavta otam tenufa ki nitunim hema li mitoch b'nei Yisrael tachat pitrat kol rechem Bechor kol mibnei Yisrael lakachti otam li
Li kol bechor bibnei Yisrael ba'adam ubebehema b'yom hakoti kol bechor be'eretz Mitzrayim hikdashti otam li Va'ekach et halevim tachat kol bechor bibnei Yisrael V'yetna et halevim nitinim la'aharon uvanai mito b'nei Yisrael la'avod et avodat b'nei Yisrael va'ohel moed Kaper al b'nei Yisrael, v'lo yiyeh b'bnei Yisrael negef, v'geshet b'nei Yisrael el hakodesh, v'yas Moshe v'Aharon v'chol adat b'nei Yisrael la'levim kechol asher tziva Adonai et Moshe la'levim. Inasu lahem b'nei Yisrael, v'yitchatu halevim, v'yichapsu bigdehem, v'yanef Aharon otam, tinufa lifnei Adonai, v'yichaper alehem Aharon l'taharam, v'yacharechen, Ba'u halevim la'avod et avodatam v'ohel moed lifnei Aharon v'lifnei banav ka'asher tziva Adonai et Moshe al halevim kein asu lahem. Beautiful reading. Beautiful reading, Rick. Again, Rachel, the blessing after. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. For the next Aliyah, Sadie Feinberg will be reading from the Torah, verses 23 through 26, page 819. And Michael, you are going to do the blessing before and after. Michael has a yard site this week for his grandfather, Samuel Feinberg, and so he will offer the blessing. We want to wish a Yesher Koach to Rachel. May your brother's memory be a blessing to you always. And we are thinking about you this morning. Michael, the blessing before, and then Sadie, the Torah reading once again, page 819, verse 23. Baruch Hu Adonai Hamvorach. Baruch Adonai Mevorach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvorach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Vayadaber Adonai el Moshe lemor zot asher la'levim mi ben chamesh ve'esrim shana v'mala yavo mitzvot tzava ba'avodat ohel moed umi ben chamishim shana yashuv mitzvah ha'avodah Velo ya'avod od Besheret et echav Be'ohel moed Mishmor mishmeret Va'avodah lo ya'avod Kacha ta'aseh la'levim Be'mishmorotam. Beautiful Aliyah, Sadie, and Michael will respond with the blessing after. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu et Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Kamad Aliyah Shishi. To the sixth Aliyah, Helen Locke will be reciting the blessing before and after, as well as reading from the Torah, chapter 9, verses 1 through 8. Helen has yard site today for her grandfather. And we know that Esther is watching, Esther Jagerman. And we know that the yard site is also for Esther's father and Helen's grandfather.
Once again, verses 1 through 8, Helen offers the blessing before and the blessing after. Baruch Hu et Adonai Hambarach. Baruch Adonai HaMevorach Leolam Va'ed. Baruch Adonai Hambarach Leolam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Vayidaber Adonai El Moshe B'midbar Sinai. Bashana Hashenit Letzetam Me'eretz Mitzrayim B'chodesh Harishon Lemor Vaya'asu B'nei Yisrael Et HaPasach B'moado Be'arba'a Asar Yom B'chodesh Hazeh Ben Ha'arba'im Ta'asu Oto B'moado Kechol Chukotav Uchechol Mishpatav Ta'asu Oto Vayidaber Moshe El Bnei Yisrael La'asot HaPasach Vaya'asu et HaPesach Barishon Be'arba Asar Yom Lachodesh Bein Ha'arbaim B'midbar Sinai Kechol Asher Tziva Adonai et Moshe Hein Asu B'nei Yisrael Vayehi Anashim Asher Hayu Tameim L'nefesh Adam V'lo yochlu la'asot ha'pesach Bayom Hahu Vayikrivu Lifnei Moshe V'lifnei Aharon Bayom Hahu Vayomru Ha'anashim Ha'hema Elav Anachnu Tameim L'nefesh Adam Lama Nigara L'bilti Hakriv Et Karban Adonai B'moado B'toch B'nei Yisrael Vayomer Alehem Moshe imdu ve'eshme'a ma'itzave Adonai lachem. Helen, beautiful Torah reading in memory of your grandfather and in honor for Shabbat. The blessing after, please, my friend. Baruch atah Adonai Eloheinu melech ha'olam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten ha'Torah. Amen. We continue with the Shvi'i Aliyah, Yamod Aliyah, Shvi'i. To the 7th Aliyah, we invite Noah Ward to recite the blessing before and after as Carrie, his mom, will be reading from the Torah. We can find the verses 9 through 11 on page 820. 9 through 11, page 820. Baruch Hu Adonai Hamvarach Leolam Va'ed. Baruch Adonai Hamvarach Leolam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bahar Banu Mikol Ha'amin V'natan Lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Vayedaber Adonai El Moshe Lemor Daber El Bnei Yisrael Lemor Ish Ki Ehye Tameh Lanefesh O Baderech
rechoka lachem, O לדורותיכם, ועשה פסח לאדוני בחודש השני, ב14 יום בין הארבעים יעשו אותו על מצות ומרורים uchlo. Beautiful, Carrie. Thank you for your Torah reading about the holiday of Passover. Noah, the blessing after. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nota betochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Thank you, Carrie, for your beautiful Torah reading, and to Noah for the Aliyah. We offer a blessing of healing for those who are ill amongst our families and within our community as we pray for refuah shlema, refuah tanefesh, or refuah taguf, both healing of body and healing of spirit. This time we pray for Francis Lipsman, Fruma Elka, Bat Aryule, Esther Rachel, Roberta Lipsman, Corey Skook, Chana Batsivia, Elazar HaKohen, John Mulvihill, Phyllis Weinstein, Josh Friedman, Kalman Benzeldi, Gittel Malko, Bapracha Shena, Kevin Krasnow, Shelley Spivak Craigshaber, Rob Craigshaber, Chaim Ben Label Vechana, Alan Holland, Shelley Friedman, Leah Sarbat, Rina Bat Tzion, B. Siegel, Bat Yerivka Bat Susia, Barry Castleman, Howard Smigel, Heinik Ben Rhodes, Betty Smigel, Ken Dorff, Chaim Leib and Pinchas Vizelda, Les Moskowitz, Marty Cohen, Tammy Trow, Nicole Gurick, Saravita Bat Esther, Lorraine Carmen, Batsheva Bat Chava Esther, David Goldstein, Jan Stearns, Arlene Dworkis, Perla Bat Esther, Neil Pleasant, Eleanor Manis, Doris Krasnow, Devorah Bat Bela, and Barak Ben Bracha. We also take a moment of silence, of quiet, so we can think about others that we are praying for this morning. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. Yikada, Yikada, Shemei Rabba, B'madivra Kidutei V'yamich Machutei, Echayechon Uvyamechon, Uvchayei Lechol Beit Yisrael, Bagalam, Bagala, Ubizman, Garibim, Meru, Amen. Yehi Shmei Rabba Mevarach, Le'alam Ulal Me'amaya, Yitbarach, V'yishtabach, V'yitbar, V'yitramam, V'yitnaseh, V'yitadar, V'yitaleh, V'yitalal, Shmei Dekudesha, Brechu, Le'la Min Kol Berchata V'shirata, Tushbechata V'neh, Chemata Damiran Be'ama V'yimeru. Amen. Cantor is going to recite V'zot HaTorah. We'll pick up the Torah as she's already dressed. Okay, Cantor, whenever you're ready. Oh, before that, we have the Maftir Aliyah. I totally forgot. The Maftir before the Haftarah. Allison Feinberg will be reading the Torah reading, and Cantor will be doing the Aliyah. Tamod Hamaftir. You can find the Torah reading, verse number 12 through 14, as Allison will be reading, and the Cantor will be reciting the brachot, that she'll be reciting the Haftarah this morning. Verses 12 through 14, page 821. Baruch hu et Adonai hamvorach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Lo yashbiru mimenu ad boker ve'etzem lo yishberu bo kechol chukat ha'pesach
יעשו אותו, והאיש אשר הוא טהור, ובדרך לא היה, וחדל לעשות הפסח, ונכרתה הנפש ההוא מעמיה, כי קורבן אדוני לא הקריב במועדו, חטאו יישא האיש ההוא, וכי יגור איתכם גר, ועשה פסח לאדוני כחוקת הפסח, וכמשפחתו כן יעשה, חוקה אחת יהיה לכם ולגר ולאזרח הארץ. Beautiful, Allison. Sorry, I forgot the Maftir Aliyah there for a moment. It's just hard to juggle all of these parts on the Zoom and the Torah readings, and we all make mistakes at some point. So thank you so much for understanding. Cantor, the Torah blessing after. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torat emet b'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Now we will recite Vizot HaTorah. We'll touch the Torah briefly. V'zot haTorah asher sam Moshe lifnei b'nei Yisrael al pi Adonai b'yad Moshe. If we were standing, we may be seated. The Haftarah comes from the book of Zechariah. I have a personal connection to the Haftarah. It's actually the Haftarah of my daughters, both from their Benot Mitzvah. So the cantor is going to be reciting the Haftarah this morning. It is also read on the holiday of Chanukah. Ba'alotcha happens to be the same Torah portion that we read on Chanukah, the lighting of the menorah by Aaron in the temple. And so therefore, we have the famous Haftarah from Zechariah, especially the last few verses. Lo v'chayil v'lo v'koach, ki im beruchi amar Adonai tzvaot. That not by might nor by power, but by the spirit of godliness in the world, that's how we make the world a better place. Similar to what my words were about this morning, we have to be humble, yet we have to be strong, because the great people know when it's okay to be little in the world, and not again to be little, but to be kind and not arrogant. Again, the Haftarah for this morning, page 837, if you'd like to follow along. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar bim tovim, v'ratza v'divrehem hane'emarim be'emet. Baruch atah Adonai, habocher b'Torah u'Moshe avdo, u'Yisrael amo, u'b'nbiei ha'emet b'tzedek. Roni v'simchi b'Tzion, ki hineni ba, v'shachanti b'tochech ne'um Adonai, v'nilvu goyim rabim el Adonai bayom hahu, v'hayu li le'am, v'shachanti b'tochech, v'yadat, ki Adonai tzivot shalachani elahich. V'nachal Adonai et Yehuda chelko al admat hakodesh, uvachar od b'Yerushalayim. Haz kol basar mipnei Adonai, ki ne'od mim'on kodsho. Vayar'eni et Yehoshua hakohen hagadol, omed lifnei malach Adonai, v'hasatan omed al yamino lesitno. Vayomer Adonai el hasatan, yigad Adonai becha hasatan, v'yigad Adonai becha haboched b'Yerushalayim, halo zeh udmutzal me'esh. V'Yehoshua haya lavush begadim tzo'im ve'omed lifnei hamalach,
ויען ויאמר אל העומדים לפניו לאמור, הסירו הבגדים הצועים מעליו, ויאמר אליו, ראה העברתי מעליך עוונך, והלבש אותך מחלצות. ואומר ישימו צניף טהור על ראשו, וישימו הצניף הטהור על ראשו, וילבישו בגדים, ומלאך אדוני עומד, ויען מלאך אדוני ביהושע לאמור, כה אמר אדוני צבאות, אם בדרכי תלך, ואם את משמרתי תשמור, וגם אתה תדין את ביתי, וגם תשמור את חצרי, ונתתי לך מחלכים בין העומדים האלה. שמענה יהושע הכהן הגדול, אתה ורעך היושבים לפניך, כי אנשי מופת המה, כי הנני מביא את עבדי צמח. כי הנה האבן אשר נתתי לפני יהושע, על אבן אחת 7 עיניים, הנני מפתח פיתוחה, נאום אדוני צבאות, ומשתי את עוון הארץ ההיא ביום אחד. ביום ההוא נאום אדוני צבאות, תקראו איש הורה לרעהו, אל תחת גפן ואל תחת תאנה. וישוב המלאך הדובר בי, ויראני כאיש אשר יאור משנתו. ויאמר אלי, מה אתה רואה? ואומר, ראיתי והנה מנורת זהב כולה, וגולה על ראשה, ו7 נרותיה עליה, 7 ו7 מוצקות לנרות אשר על ראשה, ו2 זיתים עליה, אחד מימין הגולה ואחד על שמאלה. ואומר אל המלאך הדובר בי לאמור, מה אלה אדוני? ויען המלאך הדובר בי ויאמר אלי, הלא ידעת מה המה אלה? ואומר לא אדוני. ויען ויאמר אלי לאמור, זה דבר אדוני אל זרובבל לאמור, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות. מי אתה הר הגדול לפני זרובבל למישור, להוציא את האבן הראשה תשועות, חן חן לה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, חייל נאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך חור לא ישוב ריקם, כי המלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי בית חיינו, ולעלו בנפש תושיע במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסאו לא ישצר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו,
שלא יכבדנו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנים, ועל יום השבת הזה, שנתת לנו אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו, אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד, ברוך אתה אדוני. מקדש השבת. Amen. Those of you that can't see this on Zoom, but the Feinbergs just threw a little candy at the cantor. Cantor, is this your Haftarah Bat Mitzvah anniversary too? No, not at all, but I do love York peppermint patties, and I think the Feinbergs know that. So if we could only virtually get them over here to you and to me, that would be awesome. And they look That'd like be great. dark chocolate, double chocolate special. They're like right up my alley, guys. It's making me drool. Oh, that's a really good looking. Love it. That's awesome. So for those of you who can't see it on Zoom, they were throwing some York peppermint patties at the cantor. Given our conversation earlier this morning, talking about equality and that all lives matter and the art of humility, I thought it would be appropriate for us to read the prayers for our country, the prayer for Israel, and the prayer for peace together. So if you have the Siddur, it's on page 177, knowing that all of us are not little, that all of us can be humble, and all of us can make meaning in life and be there for others. Certainly a prayer for our country, given the set of circumstances for the last 2 weeks that we have been struggling with, that we need to find answers to, for justice and freedom for all. Our God and God of our ancestors, with mercy, accept our prayer on behalf of our country and its government. Pour out your blessing upon our land, upon its inhabitants, its leaders, its judges, its officers, and its officials, who faithfully devote themselves to the needs of the public. Help them understand the rules of justice you have decreed, so that peace and security, happiness and freedom will never depart from our land. Adonai, God whose spirit is in all creatures, we pray that your spirit be awakened within all the inhabitants of our land. Uproot from our hearts hatred and malice, jealousy and strife, so we all strive to live in a world of humility. Plant love and companionship, peace and friendship among the many peoples and faiths who dwell in our nation. Grant us the knowledge to judge justly, the wisdom to act with compassion, the understanding and courage to root out poverty from our land. May it be your will that our land be a blessing to all who dwell on earth. May you cause all peoples to dwell in friendship and freedom. Speedily fulfill the vision of your prophets. Nation shall not lift up sword against nation, neither shall they learn war anymore. For all of them, from the least of them to the greatest, shall know me, and we say, Amen. Our prayer for Israel, top of 178, Avinu Sheba Shamayim, stronghold and redeemer of the people Israel. Bless the state of Israel that it may be the beginning of our redemption. Shield it with your love, spread over it the shelter of your peace. Guide its leaders and advisors with your light and your truth. Help them with your good counsel. Strengthen the hands of those who defend our holy land. Deliver them, crown their efforts with triumph. Bless the land with peace, humility, and its inhabitants with lasting joy. And we say, Amen. Finally, our prayer for peace, as we are certainly mindful of this virus that continues. It's hard to believe that it's been 3 months that we have been going through this horrific pandemic. And hopefully soon we will find a vaccine, we will find health and peace and goodness, so that we can all come back into our synagogue, being here together with each other. May we see the day when war and bloodshed cease, when the great peace will embrace the whole world. The nation will not threaten nation, and the human family will not again know war. For all who live on earth shall realize we have not come into being to hate or to destroy. We've come into being to praise, to labor, to love, to be humble. Compassionate God, bless the leaders of all nations with the power of compassion. Fulfill the promise conveyed in Scripture, I will bring peace to the land. You shall lie down, and no one shall terrify you. I will rid the land of vicious beasts that shall not be ravaged by war. Let justice and righteousness flow like a mighty stream. Let God's peace and the art of humility fill the earth as the waters fill the sea. And we say, Amen. We continue with the words of the Ashrei. Page 181 as the cantor leads us. And again, I'm sorry if the echo is back. We tried to do our best with the Zoom, so maybe try to reboot or start over.
Scott's doing his best also to monitor that as well. Thank you so much. The words of the Ashrei 181. Ashrei Yoshvei Beitecha Od Yalelucha Selah. Ashrei Am Shekacha Lo, Ashrei Am Shadonai Elohav. Tila LeDavid Adon Mimcha Elohai HaMelech V'avarcha Shimcha Le'olam Va'ed. B'chol Yom Avarcheka V'lo Shimcha Le'olam Va'ed. For your sake, Rabbi, I'm going to switch the key. Great. Gadol Adonai U'Hula Me'od Ve'Ligdulato Ein Cheked. That's much better. Dor L'Dor Yishabach V'Asecha Ugvratecha Yagidu. Hadar Kivod Hodecha V'Divrei Niflotecha Asicha. Ve'Ziz Noratecha Yameru Ugdulacha Saprana. Zecher Al Tuvcha Yabihu V'Tzidkatcha Yiranenu. Chaden Vracham Adonai Erech Apayim Ugdal Chased. Tov Adonai L'Kol V'Rachamav Kol Ma'asav. Yodu Chadonai Kol Ma'asecha V'Chasidecha Yevarchucha. Kevod Malchutcha Yomeru U'Puratcha Yedaberu. Leod Yaliv Bnei Adam Gvurota V'Chvod Ador Malchuto. Malchutcha Malchut Kol Olamim U'Memshaltecha Bechol Dor Vador. Samech Adonai Lechol Noflim V'Zokef Lechol Akfufim. Ene Kol Elecha Yisaberu Ve'ata Noten Lahem B'Tochlam Be'ito. Poteach Et Yadecha Matzbiah Lechol Chai Ratzon. Tzadik Adonai Bechol Deracha V'Chasid Bechol Ma'asav. Karov Adonai Lechol Korah V'Chol Ashikru V'Emet. Retzon Yereav Ya'aseh Ve'Epshavaton Yishma V'Yoshihem. Shomer Adonai Kol Ava V'Kol Rishaim Yashmid. Tilat Adonai Yedaber Pi V'Yivarech Kol Basar Shimkot Shol Elam Va'ed. V'anachnu Nevarech Ya Me'atavi Hadolam. Hallelujah. The Kedar continues, 183. Again, a beautiful Haftarah cantor this morning in celebration of Shabbat Ba'alotecha. We'll put the Torah back in the Ark, page 183, the words of Yehallelu. Yehallelu et Shem Adonai, ki nizkav Shemo levado. Hodo al eretz v'shamayim, v'yadem keren li'ambo. Tehila lecho chasidav, livnei Yisrael am kerobo. Hallelujah, hallelujah. Mizmor LeDavid. Havu Adonai b'nei Elim, Havu Adonai kavod ba'oz, Havu Adonai kevod shemo, Yishtachavu Adonai behadrat kodesh, Kol Adonai ha'amayim el hakavod yirim, Adonai hamayim rabim, Kol Adonai ba'koach, Kol Adonai behadar, Kol Adonai shover arazim, V'shaber Adonai et avzei havanon, V'yapkidem kemo egel Lebanon v'Sirion, Kemo ben re'enim, Kol Adonai chotzev lahavotesh, Kol Adonai yachil midbar, Yachil Adonai midbar kadesh, Kol Adonai yecholel ayalot, Vayechesop ye'adot, Uvechalot kulo, Omer kavod, Adonai lama yashav, Vayeshev Adonai melech le'olam, Adonai os le'amo yiten, Adonai yevarech et amo b'shalom. Uvnucho yomar. Shuva nunot al Israel, kuma Adonai limnuchatecha, atav Aron uzecha. Kohanecha yilbeshu tzedek v'chasidecha yiranenu. Bavur David avdecha, al tashet pnei mishichecha. Ki lakachtov natati lachem, Torati al ta'azovu. Eitz chaim hi, lama chazikim ba, v'tomcheha
מאושר דרכיה, דרכי נועם, בכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה. חדש ימינו, חדש ימינו כקדם. We continue with Chatzi Kaddish as the Torah has been placed back in the Ark. The introduction to the Musaf service. Chatzi Kaddish, page 184. How you holding up, Cantor? Do you want me to do Musaf or are you good? I'm good. Okay, great. You've got the next 2 weeks ahead of you. I got this. All right, very good. Page 184 in the middle of the page, Chatzi Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועמד דברה קידותי, וימליך מלכותי, בחייכון וימיכון ובחיי לכל בית ישראל, בגולה ובזמן קריב אמרו, אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעולמיה יתברך. יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה, בריחו לעילה מכל ברכתה ושירתה, קדוש ברכתה ונחמתה, תמירן בימיו אמרו, amen. The Amidah begins on page 185 for Musaf on the left-hand side with the Avot, the Imahot, and the Gvurot. Page 185, left-hand side. Baruch atah Adonai, Eloheinu ve'elokei avoteinu v'imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, ve'Elohei Leah. Ha'el Hagadol, Hagibor ve'hanora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim, Ve'koneh Hakol, Ve'zocher Chasdei Avot, Umevii Goel V'pnei V'nehem, L'man Shemo B'Yahava, Melech Ozer Ufoker U'Moshiach U'Magen, Baruch atah Adonai, Magen Avraham U'Foket Sarah, atah Gibor Le'olam Adonai, Mechayim Eitim Atara Le'Hoshia, Morid Hatal, Mechalkel Chaim Bechesed, Mechayim Eitim Berachamim Rabim, Tomech Noflim Berofech Cholim, Umatir Asurim, Umekayem Emunato Lishenei Afar, Michamocha Ba'al Geburot, Umidal Melach, Melech Memit Umechayeh Umatzmiach Yeshua, V'ne'eman atah l'chayot metim, Baruch atah Adonai, Mechayeh hametim. Naritzecha v'nakdishcha, kesod tziach sarpei kodesh, Amakdishim shimcha b'kodesh, כך כתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך הארץ כבודו. כבודו מלא מלא עולמי מקום כבודו. כבודו מלא מלא עולמי מקום כבודו. כבודו מלא מלא עולם, משרתיו שואלים שואלים זה לזה, היה מקום כבודו. משרתיו שואלים שואלים זה לזה, היה מקום כבודו. לעומתם ברוך ימינו, ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומו, הוא יפן ברחמים, ויחונם, המייחדים שמו, ערב בבוקר, בכל יום תמיד, פעמיים באהבה,
Shema Omrim. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Hu Eloheinu, Hu Avinu, Hu Malkeinu, Hu Moshienu, Vehu Yashvienu, Berachamav Shenit, Le'nei Kochai, Liot Lachem Le'Elohim. Ani Adonai Elohechem, U'b'divrei kodecha katuv lemor, Im loch Adonai le'olam Elohayich Tzion, Ledor vador, Hallelujah. Ledor vador, Ledor vador, Ledor vador, Nagi God lecha. Ledor vador, Ledor vador, Ledor vador, Nagi God lecha. Netzach netzachim, kedushatecha nagdish, kedushatecha nagdish, v'shivchacha Eloheinu, v'itinu lo yamush le'olam va'ed. Ledor vador, Ledor vador, Ledor vador, nagid God lecha. Ledor vador, Ledor vador, Ledor vador, nagid God lecha. Ki HaMelech Kadosh, Gadol v'Kadosh, Gadol v'Kadosh. Ata Ki HaMelech Kadosh, Gadol v'Kadosh, Gadol v'Kadosh. Ata Ledor vador, Ledor vador, Ledor vador, nagid God lecha. Ledor vador, Ledor vador, Ledor vador, nagid God lecha. Baruch atah Adonai Ha'el HaKadosh. The conclusion of the Amidah 188b through 192. The Hebrew, the English, our own prayers and meditations at this time. 188b through 192 to ourselves. Shomrei, Shomrei, Shomrei Shabbat, Koreon et Shabbat, Yismechu v'malachutecha. Shomrei, Shomrei, Shomrei Shabbat, Koreon et Shabbat. We continue with Kaddish Shalem, the conclusion of the Amidah. You can find it on page 202, Kaddish Shalem. 203, excuse me, 203. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah, be'alma divra kidutev yamlich malchute b'chayechon v'mechon v'chayechon beit Yisrael b'agala u'bizman kariv v'imru Amen. Yesh shmei Rabbah mevarach le'alam u'al me'amaya
Yitbarach, Yitbarach, Yishtabat, Yitbarach, Vitamamina Sere, Vitata, Vitala, Vitala, Shmit, Kucha, Richu, Leila, Miko, Bechatam, Shirata, Tushbechat, Amlechamata, Damiran, Bialma, Vimru, Amen. Titkabel, Sotan, Bautan, the Choisrael, Kodamat, Mondi, Vishmaya, Vimru, Amen. Yesh, Lamarava, Minchmaya, Vachaim, Alin, Rakoisra, Vimeru, Amen. Oh, Seshalom, Bimroma. Uyase shalom alin v'akol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel v'imru. Amen. Josh leads us in Ein Kelohenu, page 204, top of the page. Take it away, Josh. And I love that people are wondering what kind of Shabbat shirt you're wearing. There are pineapples on that. So beautiful Shabbat pineapples for the sweetness of Shabbat, talking about humility. So thank you so much for your humble shirt. We love it this morning. And thank you for bringing some extra sweetness this morning to our Shabbat service. Ein Kelohenu, Josh leads us, page 204. Ein Kelohenu, Ein Kadonenu, Ein Kemalkeinu, Ein Kemoshienu, Mi Kelohenu, Mi Kadonenu, Mi Kemalkeinu, Mi Kemoshienu. Nodel Eloheinu, Nodel Adonenu, Nodel Malkeinu, Nodel Moshienu. Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu. Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu. Atahu Shetiru, Avotenu, Lefanecha et Ketoret Asamim. Noah leads us in the Aleinu with his dad Rick, page 205, Aleinu. Aleinu l'shabeach ladon hakol latet gedula liotzer breshi shelo asanu kegu yeharatzon velo samanu kamishpachot adama shelo samchelkenu kahem v'gor aleinu kechol hamona v'anachnu korim umishkachavim umodim lifnei melech malchei hamlachim Akadosh Baruch Hu. Lehashevota elevavecha ki Adonai hu ha'Elohim. Lehashevota elevavecha ki Adonai hu ha'Elohim. V'ne'emar. V'ne'emar v'chaya Adonai l'melech o kol haaretz v'yom hahu yeh Adonai echad u'shemo echad. Thank you to the Golubs. Before Mourners Kaddish, we offer blessings for those whose yahrzeits happened this week, 21st to the 27th of Sivan, Lillian Rosenblum, Michael Bennett, Paula K. Hand, Samuel Feinberg, Edward Kaufman, Lillian Medras, Marty Hirsch, Sydney Elgarden, Leon Schachter, Matthew Bornstein, Phoebe Golub, George Sofer, Abram Burr, Harry Hirsch, Machla Karasik, Robert Fox, Arlene Kane, Arthur Liff, Herman Rosen, Hyman Petrushka, Richard Trepper, and Stephanie Beth Chernimus. This time, those who wish to stand for Mourners Kaddish, page 207. Yitgadal v'yitgadash Shemei Rabbah, ve'alma divra kirute v'yamlich malchute. V'chayechon uvyamechon uvchaye dechol beit Yisrael v'agala v'zman kari v'imru amen. Yehei shmei Rabbah mevarach le'olam l'almei maya. Yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitramam v'yitnaseh. V'yithadar v'yitale v'yitalal shmei dekudsha brechu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata Damiran be'alma v'imru. Amen.
Yehi Shlama Rabbah Min Shemaya V'chaim Aleinu Ve'al Kol Yisrael V'imru Amen. Oseh Shalom V'imramav Hu Ya'aseh Shalom Aleinu Ve'al Kol Yisrael V'imru Amen. Before we conclude with Adon Olam and Kiddush, just a few brief announcements. So again, to Cantor, have a safe, restful vacation for the next couple of weeks. I'll be leading services. Rabbi Sussman will be delivering Dvar Torah next week and the week after. So please join us for Tefillot. Next week, Shabbat, 6 o'clock Friday night, Saturday morning, 9:30. The following week at 5:15 on Friday night, we have our mini Shabbat for our young families. That's at 5:15, and Kabbalah Shabbat the following week at 6 o'clock. We'll remind you about that next week. Let's see, what else? We are having a book club which invites you to join author Ruth Rodkowitz. This is the daughter and sister of Ortsia members Esther Jagerman and Helen Locke. Helen has participated today to discuss her recently published novel, Escaping the Whale, about the Shoah, about the Holocaust. It's on June 24th at 7 o'clock p.m. And so we want to make sure that you can join us via Zoom for that program. Details and link forthcoming in the next days ahead. Speaking of online and challenges, if you know of anyone who doesn't have access to view our services online and they're having a hard time, please let the office know so we can reach out to them and try to walk them through those steps. So that way people are having the ability to know how to use the live stream. Obviously, if you're with us, you know how to use it, but there are others perhaps are having a challenge. I think that is all for now. We'll finish with Adon Olam, page 211, followed by Kiddush, and I believe we are going to go to gallery view. So again, we can say thank you to everyone who participated in services, and the Feinbergs have a beautiful challah for us, and I have a Kiddush cup for Vishamru. Adon Olam Cantor 211. Adon Olam Asher Malach B'terem Kol Yitzir Nivra Li'et Nasa V'chafetzo Kol Azay Melech Shemo Nikra Adon Olam Ve'acharei Kichlot HaKol Levado Yimloch Nora Adon Olam Ve'hu Haya Ve'hu Hoveh Ve'hu Yeh B'tifara Adon Olam Ve'hu echad v'ein sheni lehamshilo lehachbira adon olam v'li reishit v'li tachlit v'lo hoz v'hal mizra adon olam asher malach b'terem kol yitzir nivra li'et nasa chefetzo kol azay melech shemo nikra adon olam Ve'hu Eli v'chai go'ali v'tzur chevli be'et tzara adon olam Ve'hu nisi umanosli v'nat kosi b'yom ekra adon olam Be'yado akid ruchi ve'et tishan ve'a'ira adon olam Ve'im ruchi geviati Adonai li ve'lo ira adon olam asher malach b'terem kol tirivra li'et nasa v'chefetzo kol azay melech shemo nikra adon olam Shabbat shalom. We continue with Vishamru. Vishamru v'nei Yisrael. Et HaShabbat, לעשות את השבת לדורתם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. Al Ken Barach Adonai, et Yom HaShabbat Vayikadshehu, Baruch Atah Adonai, Eloheinu Melech Olam, Borei Pari Agafen, Amen L'chaim.
Allison, Josh, Michael, will you do the honors for us in making hamotzi over the challah? I think Sadie's there too. Ready? Hamotzi lachem in haaretz. We give thanks to God for bread. Our voices join in happy chorus as our prayer is humbly said. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Hamotzi lachem in haaretz. Amen. Amen. Shabbat shalom, everybody. Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, umevorach. Shabbat shalom, hey, Shabbat shalom, hey, Shabbat shalom, umevorach. Bim bam, bim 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 bam, bim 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 bim, yiddy bitty bitty bim bam, bim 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 bam, bim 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 bam. Shabbat shalom, hey, Shabbat shalom, hey, Shabbat shalom, umevorach. Shabbat shalom, hey, Shabbat shalom, hey, Shabbat shalom, umevorach. Shabbat shalom. We hope to see everybody. Oh, don't forget minyan at Thursday morning, 7:30. If you can join us for that via live stream, we could really use some help making a minyan for those who have to say Kaddish. In the meantime, we'll see you next Shabbat. Shabbat shalom, everybody. Shabbat shalom, everyone. Have a safe couple of weeks. Stay cool, stay healthy.